Иванова, пиллӗкмӗш номерлӗ пике. Ярса чӳречине кӗтетӗп хам тӑвана, Те килет, те килмест вӑл курассӑм килет. Ярса чӳречине кӗтетӗп хам тӑвана, Те килет, те килмест вӑл курассӑм килет. Ҫиҫӗ кил урлӑ тӑвансем, Илсе килӗҫ пире хыпарсем. Сехене шур тутарне пуҫа ҫыхассӑм килет, Кӑмӑлӑма илеке ярӑссӑм килет. Сехене шур тутарне пуҫа ҫыхассӑм килет, Кӑмӑлӑма илеке ярӑссӑм килет. Кӑви-кӑви кӑвакарчӑнне тытса хурасӑм килет-ҫке. Ҫаврасен тил хушшине пансене лартас килет, кӑвӑклӑ сӑрипеле айсассӑм килет. Ҫаврасен тил хушшине пансене лартас килет, кӑвӑклӑ сӑрипеле айсассӑм килет. Чӑ-чӑ тӑванӑм, чӑ тӑван, киле кайманшӑн пит ан кулян. Ҫемҫе тӳшексем ҫине выртса таварап сире, ан васка пиртен кайма, юсанчӗ каҫма. Ҫемҫе тӳшексем ҫине выртса таварап сире, ан васка пиртен кайма, юсанчӗ каҫма. Тавтапуҫ мала кӗтсе илер Карина Антонова, улттӑмӗш номерлӗ пике. Васильева ҫиччӗмӗш номерлӗ конкурсантка сцена ҫине тухать. Вӑрмана кӗнӗ чух шӑхрӗ сакер, Сарӑ кайӑк тӑтӑр савӑнса. Савниная тухсан лӑпкӑн ҫулӗ Ҫӗнӗ хӗр утӑтӑр сӑнаса. Савниная тухсан лӑпкӑн ҫулӗ Ҫӗнӗ хӗр утӑтӑр сӑнаса. Манас ҫук пирвайхи юратӑва, Манас ҫук пирвайхи каҫсене, Пирвайхи юрату аса килсен, Ик куҫӑмран куҫҫуль тӑкӑнать. Малтанхи юрату аса килсен, Ик куҫӑмран куҫҫуль тӑкӑнать. Сад пахчи, сад пахчи, сад турачӗ, сад турачӗ ҫине ан ларӑр. Кӑмӑлара кайсан, чунӑр савсан, ҫын сӑмахӗ хыҫҫӑн ан кайӑр. Кӑмӑлара кайсан, чунӑр савсан, ҫын сӑмахӗ хыҫҫӑн ан кайӑр. Сад пахчи, сад пахчи, куҫӑм тулли, Сад пахчине кӗмен ҫын пур-ши? Хӗлле ҫырлисем пиҫсе ҫитсен, Ӑна татса ҫимен ҫын пур-ши? Хӗлле ҫырлисем пиҫсе ҫитсен, Ӑна татса ҫимен ҫын пур-ши? Хӗрле ҫырлисем пиҫсессен те, хура ҫырли часах пиҫес ҫук. Савни эсӗ мана мансассӑн та, эпӗ сана часах манас ҫук. Савни эсӗ мана мансассӑн та, эпӗ сана часах манас ҫук. Мария Васильева пулчӗ. Халӗ вара сирӗн ума Екатерина Еремеева саккӑрмӗш номерлӗ пике васкать. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Хурӑн ҫулҫи, хурӑн ҫулҫи, хурӑн ҫулҫи ҫурӑлса килет вӑрман, килет вӑрман, килет вӑрман илеме. Хурӑн ҫулҫи, хурӑн ҫулҫи, хурӑн ҫулҫи тӑкӑнса каять вӑрман, каять вӑрман, каять вӑрман илеме. Хӗрсем вӑя, хӗрсем вӑя, Хӗрсем вӑя тухсассӑн килет урам, килет урам, килет урам илеме. Хӗрсем вӑйран, хӗрсем вӑйран, хӗрсем вӑйран кӗрсессӗн Каять урам, каять урам, каять урам илеме. Каять урам, каять урам, каять урам илеме. Сирӗн умӑрта Екатерина Еремеева саккӑрмӗш номерлӗ пике. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Ҫук, вӑл тухса кайрӗ ӗнтӗ, юрласа пӗтерчӗ. Шӳтлерӗм эпӗ. Хапӑл туса кӗтсе илер Марина Яковлева, тӑххӑрмӗш номерлӗ пике. Атте лаша панӑ пулсан лашапа килеттӗмӗр, Атте лаша памарӗ, лашасӑр килтӗмӗр. Вӑрманта ҫывхара эпир кунта каннӑрах. Ҫӗнтӳн ҫынни патӗнче, мар хамӑр патӗнче. Анне. Анне панӑ пулсан чӑкӑтпа килеттӗмӗр. Анне памарӗ, чӑкӑтсӑр килтӗмӗр. Вӑрманта ҫырмара эпир кунта каннӑрах. Ҫиткен ҫынни патӗнче, мар хамӑр патӗнче. Пичче така панӑ пулсан шӑрттанпа килеттӗмӗр. Пичче така памарӗ, шӑрттансӑр килтӗмӗр. Вӑрманта ҫырмара эпир кунта каннӑрах. Ҫиткен ҫынни патӗнче, мар хамӑр патӗнче. Юрли-яки, юрли-мазы, юр юрласа парӑнта. Ташлы-яки, ташлы-мазы, таш ташласа парӑнта. Вӑрманта, ҫырмара, эпир кунта кантара. Ҫиткен ҫынни патӗнче, мар хамӑр патӗнче. Вӑрманта, ҫырмара, эпир кунта кантара. Ҫиткен ҫынни патӗнче, мар хамӑр патӗнче. Маттур. Сцена ҫине вара чӗнсе илетпӗр. Арина Галкина йышӑнса илсемӗр. Вуннӑмӗш номерлӗ пике. Хурамаран пике авалтанах хурамаран пике авалтанах. Малалла вара пирӗн конкурса тӑсать Кириллова Виктория, 11-мӗш номерлӗ пике. Лашисене шӑварнӑччӗ, сӗлӗ кӑна памалла. Паллашса кӑна ҫитнӗччӗ, анчах киле каймалла. Паллашса кӑна ҫитнӗччӗ, анчах киле каймалла. Ах, пит пӗрте калаймастпӑр чӗлхе ҫинчи сӑмаха. Сӑмах ҫитменнипе мар та, ҫамрӑк чун хурланнипе. Сӑмах ҫитменнипе мар та, ҫамрӑк чун хурланнипе. Ҫиллентерте-мӗрте пуль те, эпир тӑвансем. Май килсессӗн, май пулсассӑн, каҫарсамӑрах пире. Май килсессӗн, май пулсассӑн, каҫарсамӑрах пире. Лашисене кӳлсе тӑратнӑ, халӗ пирӗн каймалла. Чун-чӗререн тав тӑватпӑр, эпир сире тӑвансем. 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 Ҫине сире илемлӗ юрӑпе саламлать Кристина Данилова, 12-мӗш номер пике. Ҫураса пуҫа каҫҫи, эп ют яла чипе калаҫнӑшӑн вӗсем кураймасӑр тӑраҫҫӗ. Эп ют яла чипе калаҫнӑшӑн вӗсем кураймасӑр тӑраҫҫӗ. Сапа ҫинче ӳсен чечекне пӗр ҫумӑр ҫуса йӗпетсе кайрӗ. Пуш пусаракан чунӑм савнине тӑшман килсе уйӑрса кайрӗ. Пуш пусаракан чунӑм савнине тӑшман килсе уйӑрса кайрӗ. Сарӑкапуҫ Кристина. Сцена ҫинче Полина Васильева, 13-мӗш номерлӗ конкурсантка. Тӑван патне хӑнана кӗрсессӗн. Тавтапуҫ. Хапӑл туса кӗтсе илер сцена ҫинчи Ева Семенова, 15-мӗш номерлӗ конкурсантка. Ӑҫта кай? Ӑҫта кая? Ӑҫта каян шура ку? Хир-хир ура, ешӗл качасене те ай шыраса. Ешӗл кача хирилеме Энтепи атте-анне енете килилеме. Ай-яй-яй, ай-яй, аю-ялю. Ҫӳле тусем ҫинче те пӗр ҫын тӑрать, тимӗр туя ҫине те айта янса. Ӗнтӗ тӑван кӗтет, тӑван кӗтет, мамӑк минтер ҫине те айта янса. Ай-яй-яй, ай-яй, аю-яю. Ҫӳле тусем ҫинче те та пӗрчине тата хӑҫан пулӑпӑр та пӗр ҫӗрте. Ӗнтӗ тӑван кӗтет, тӑван кӗтет, тата хӑҫан пулӑпӑр та пӗр ҫӗрте. Ай-яй-яй, ай-яй, аю-ялю. Латурья. Малалла вара Татьяна Корчина, 16-мӗш номерлӗ пике. Шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юхать, шыв юхать, пӗтӗм чӗрчун ҫӗршывне Пултаруллӑ пирӗн маттур пикесем. Юрларӗҫ те ташларӗҫ, хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Ҫавра сӗтел йӗри-тавра юлташсене лартасчӗ. Ҫавра сӗтел хушшинче пӗрле ларса калаҫасчӗ. Ҫавра сӗтел йӗри-тавра тӑвансене лартасчӗ. Ҫавра сӗтел ай хушшинче пӗрле ларса юрласчӗ. Жюри членӗсен, паллах, юрлама вӑхӑт ҫук. Вӗсен пӗтӗмлетӳ тума, вӗсем пӗтӗмлетӳ тума васкаҫҫӗ. Апла пулсан тӑвӑллӑн алӑ ҫупса вӗсене уйрӑм пӳлӗме паянхи конкурса сӳтсе явма тата шкул пики конкурсантӑна тӗп шкул пикине палӑртма ӑсататпӑр. Вӗсем вырӑнсем панӑ чухне сире сцена ҫине чӗнетпӗр. Сцена ҫине шкул шӑпчӑкӗ конкурс дипломатне Шупашкар хулин вунтӑххӑрмӗш шкулӑн вӗрентекенне Екатерина Дмитриевна чӗнетпӗр. Екатерина Дмитриева сире юрӑ парнелет. Мана тӑвӑлӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Каҫар Карнашенко, самантпа усӑ курса ман пӗр сӑмах каласа хӑварас килет. Эпир сирӗнпе ҫакӑнта паян чӑвашлӑха упракансем пуҫтарӑннӑ ҫапла вӗт? Ҫавӑнпа та ман мӗн калас килет, эпир пӗчӗкрех чухне калатчӗҫ, сцена вӑл паянхи кун пирӗн чиркӳпе танлашать тетчӗҫ. Ҫавӑнпа та эпир сцена ҫине тухсассӑн ҫавӑнта зала кӗрсе ларсан утма та хӑраттӑмӑрччӗ хамӑр пӗчӗкрех чухне. Тархасшӑн та ҫавӑнта ларакансем ачасене мӗн пӗчӗкрен сцена ҫинче залра мӗнле тухмаллине вӗрентесчӗ. Паян вӗсем кунта унталла, кунталла, унталла, кунталла хутлаҫҫӗ. Питӗ лайӑх ӑнланатӑп, вӗсем чӑвашла ӑнланмаҫҫӗ, вӗсен ларма йывӑр. Хальхи ачасене пилӗк минут та лартма йывӑр. Анчах та аслисем пур чухне мӗнле те пулин ҫак йӗркене пӑхӑнса пырасчӗ пирӗн. Ҫакӑнпа концерта малалла тӑсатпӑр. Манӑн сӑмахсем сире кӳрентермерӗҫ пуль тесе шутлатпӑр. Пурте пӗрле талпӑнса ӗҫлесен эпир ҫакӑн пек йӗрке пуласса шанатӑп сире. Мӗнех? Илемлӗ, илемлӗ, илемлӗ чӑваш юрри, илемлӗ чӑваш юрри те юрлама пӗлсен кӑна. Илемлӗ чӑваш юрри те юрлама пӗлсен кӑна. Илемлӗ, илемлӗ, илемлӗ чӑваш ташши, илемлӗ чӑваш ташши те ташлама пӗлсен кӑна. Илемлӗ чӑваш ташши те ташлама пӗлсен кӑна. Илемлӗ, илемлӗ, илемлӗ чӑваш пики, илемлӗ чӑваш пики те сӑвайла пулсан кӑна. Илемлӗ чӑваш пики те сӑвайла пулсан кӑна. Маттур. Тавтапуҫ. Халӗ самантпа усӑ курса эпир ҫак конкурса хутшӑннӑ маттур чӑваш пикисене сертификат парса чыслас тетпӗр. Пилӗк сертификат унтан юрӑ саламӗ. Вӗсене халалласа юрӑ парнелетпӗр. Суйлав тапхӑрне хутшӑннине ҫирӗплетсе Улатӑр районӗнчен Суйкӑн шкулӗн саккӑрмӗш класӗнче вӗренекенне Екатерина Лепешкинӑна сертификатпа чыслатпӑр. Пур-и вӑл кунта? Катя, эсӗ кунта-и? Пур пулмалла, чупать, тухать. Малалла. Ҫавӑн пекех Муркаш районӗн Нискасси шкулӗн саккӑрмӗш класӗнче вӗренекенне Люра Васильевӑна сертификатпа чыслатпӑр. Сцена ҫине хӑварма ыйтатпӑр. Люра Васильева пулчӗ. Ага, маттур. Саламлатпӑр. Ҫавӑн пекех Анита Алимесовӑна сцена ҫине тухма ыйтатпӑр. Ҫавӑн пекех ӑна илемлӗ сертификатпа чыслатпӑр. Килсе ҫитеймен пулмалла малалла. Анастасия Ермошкина. Кунта-ши вӑл? Вӑрнар районӗнчи иккӗмӗш шкул. Вӑрнарти иккӗмӗш шкулӑн тӑххӑрмӗш класӗнче вӗренекен Анастасия тапхӑрне хутшӑннине ҫирӗплетсе Шупашкар хулин 33-мӗш шкулӗн саккӑрмӗш класӗнче вӗренекен Милена Ятмановӑна сертификатпа чыслатпӑр. Вӑл пире питӗ илемлӗ юрӑ парнелес тет, ҫапла вӗт, Милена? Апла пулсан, алӑ ҫупса хавхалантарар пикене. Мана атте-анне пилленӗ ҫак ҫӗр ҫинче ыр ӗҫ тума, малашлӑха пӑхса утма. Ҫуралнӑ пӗчӗк Этменте, илемлӗ, ырӑ ҫӗр ҫинче. Ятӑм манӑн Милена, хушаматӑм вара Ятманова. Вӗренетӗп тӑрӑшса, сумлӑ ҫынсене пӑхса, туслӑ ташӑ-юрӑпа, илемлӗ кӗвӗ-сӑвӑпа. Пур ҫӗре те ӗлкӗретӗп, конкурссенче те эп тимлетӗп. Тӑрӑшмасан ку чухне кӗрейместӗн ҫын шутне. Савӑнатӑп хам чӑваш пулнишӗн, Асамат кӗперӗ пек тӗрришӗн, ӑш ҫил пек ҫемҫе чӗлхишӗн, тӑпӑл-тӑпӑл тӑпӑлка ташшишӗн. Савӑнатӑп хам чӑваш пулнишӗн. Эп, чӑваш ачи, мухтатӑп хамӑн чӑваш халӑхне, ырӑ йӑла-йӗркине, чӗвӗл-чӗвӗл чӗлхине. Эп, чӑваш пики куратӑп Чӑваш Ен малашлӑхне. Эпӗ хам та вӑй хурасшӑн илемленсӗр ҫак тӗнче. саккӑрмӗш класӗнче вӗренекен Александра Кашаевӑна сертификатпа чыслас тетпӗр. Анчах та илмен пулмалла. Куславкка хулин виҫҫӗмӗш шкулӗн саккӑрмӗш класӗнче вӗренекен Ульяна Васильевӑна ҫавӑн пекех сертификатпа чыслатпӑр. Кирлӗ мар пулмалла сертификатсем килес темен. Куславкка районӗн Карач шкулӗн саккӑрмӗш класӗнче вӗренекен Карина Алендеевӑна чыслатпӑр, саламлатпӑр, анчах та вӗсем килсе ҫитеймен. Виктория Павлова Шупашкар хулин 22-мӗш шкулӗн саккӑрмӗш класӗнче вӗренекенӗ. Виктория Павлова та килсе ҫитеймен. Ну, ҫак ҫак пикесене чысласа, вӗсене конкурса хутшӑннӑ ятпа саламласа ҫакӑнта ҫамрӑк юрӑҫа тухма ыйтатӑп. Ятне хушаматне манса карӑм тепӗр хут кала-ха. Арина Галкина. Арина Галкина, вуннӑмӗш номерлӗ пике. Тархасшӑн, пире вӑл юрӑпа савӑнтарӗ. Туралина, эпир сертификатсене малалла валеҫетпӗр. Тӑвай районӗн Элпуҫ шкулӗн саккӑрмӗш класӗнче вӗренекен Анастасия Моисеевӑна сертификатпа чыслатпӑр. Анастасия Моисеева, Валерия Воробьева Шупашкар хулин улттӑмӗш шкулӗн саккӑрмӗш класӗнче вӗренекенӗ. Шупаш килет, маттур. Эсӗ кунта пулнишӗн эпир ҫав тери хавас. Шупашкар хулин 31-мӗш шкулӗн саккӑрмӗш класӗнче вӗренекен Анна Егоровӑна сертификатпа чыслатпӑр. Эсир кунта килнӗшӗн эпир ҫав тери хавас. Тата пуҫ сире. Так, эпӗ ҫакӑнта халь сцена ҫине Арина. Андриа, Ирина Андриановна чӗнесшӗнччӗ. Таҫта кайса кӗчӗ пулмалла. Пирӗн патра паян хӑнара 47-мӗш шкулӑн кадет класӗ. Вӗсене тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Петӗр Хусанкай, эп чӑваш ачи, эп чӑваш ачи саватӑп, хамӑрӑн чӑваш ҫӗрне, вӑл кипке те ман сыпкатӑп. Петӗр Хусанкай, эп чӑваш ачи, эп чӑваш ачи саватӑп, хамӑрӑн чӑваш ҫӗрне, вӑл кипке те ман сыпкатӑп, ӑна манмӑп ӗмӗрне. Хумханать аслӑ Атӑл, каш-кашлать сӗм вӑрман, савӑн, ҫерӗн-шывӗн, ман вӑл, сас парать-мӗн авалтан. Эп чӑваш ачи, саватӑп, хамӑрӑн чӑваш ҫӗрне, юратап, юра сӑватӑп, купӑса та кислене, юрататӑп калаҫмашкӑн, чӑвашла та вырӑсла. Маншӑн, эп пуласшӑн ик ӑслах. Мӗншӗн вӑл тӑван ҫӗршыв? Мӗншӗн вӑл тӑван ҫӗршыв? Вӑл юратнӑ юханшыв, симӗс улӑх, чечексем, йывӑҫсемпе кайӑксем. Маншӑн пуринчен хакли, илемли те ҫывӑххи, тӑван эл, тӑван анне, симӗс чӑрӑш вӗрене. Пирӗн пулас хӳтӗлевҫӗсем маттур. 47-мӗш шкулти пиллӗкмӗш А класчӗ пулмалла эп астӑвасса. К кадет класӗ. Ну, халӗ сирӗн ума хӑйӗн юрӑ саламӗпе Ирина Андриянова васкать. Алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Палашӑм чи салмак, салмак вакларӑм ҫырка. Хӑй парсан кӗччине. ертӳҫи. Ӑна эпир сцена ҫине тухма ыйтатпӑр. Алӑсене шеллеместпӗр, хыснӑрах алӑ ҫупатпӑр. Ку Владимир Павлов пулчӗ, Каҫал халӑх фольклор ансамблӗн ертӳҫи. Ну, Ирина Андрианова тата тепӗр юрӑ илсе килнӗ пире валли. Кӗтсе, кӗтсе илӗр хапӑл тӑвӑр, Ирина Андрианова. Паянхи конкурса хутшӑннӑ пикесем те телейлӗ, мӗншӗн тесен вӗсем чи, чи маттур чӑваш пикисем. Чӑн чӑваш пикисем вӗсем пирӗн. Халь эпир пикесене сцена ҫине тухма хатӗрленме ыйтатпӑр. Всех просим на сцену. Вӗсем те участниксем. Уйрӑмах, паллах, пӗрремӗшсем пӗр сцена ҫине чӗнетпӗр хула шкулӗнче вӗренекен пикесене. Пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш, пиллӗкмӗш, улттӑмӗш, ҫиччӗмӗш, саккӑрмӗш номерлӗ пикесене. Пӗрремӗшӗнчен пуҫласа саккӑрмӗш номер таран. Ольяна Самохина, Александра Николаева, Татьяна Филиппова, Анастасия Мочалова, Ирина Андрианова, Карина Антонова, Мария Васильева, Екатерина Еремеева. Акӑ вӗсем сӑпайлӑ та илӗртӳллӗ, ӗҫчен те ӑслӑ, чипер те пултаруллӑ чӑваш пикисем. Тепӗр хут вӗсем ҫине пӑхса савӑнма пултаратӑр, тӑвӑллӑн алӑ ҫупма пултаратӑр. Вӗсене чыслама эпир паян пирӗн хисеплӗ член жюри членӗсене чӗнетпӗр. Алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр вӗсене. Туха-туха калаҫсене пуҫарнӑ. Нуминех, хӗрӗмсем, хӗр пӗрчисем, эсир Сирӗншӗн паян Пӑлханмалли нумай пулчӗ пуль. Пирӗншӗн вара паян савӑнмалли чылай пулчӗ. Сирӗн ҫине пӑхса эпир хамӑрӑн нарсписене куртӑмӑр. Ал атьӑр-ха вӗсене чӑн та алӑ ҫупса саламлар паянхи кун ячӗпе. Ҫак конкурса ирттерни вӑл шӑпах питӗ вырӑнлӑ. Паян урамра ҫӗршыв чӗрӗлет. Пирӗн чӑваш халӑхӗ те хӑйӗн пикисемпеле чӗрелнине паян ҫакӑнта килсе палӑртрӗ. Ҫанталӑкпа ҫакӑнта иртнӗ тапхӑра пӗрлештерен те вара чӑнах та чӑваш халӑхӗн пуласлӑхӗ те туйӑнса тӑрать ҫакӑнтах. Эсир пире паян питӗ пысӑк уяв туса патӑр. Хӑвӑра вӗрентекенсене валли, сирӗнпе пӗрле вӗренекенсем валли, айккинчен курма килнӗ ҫынсене валли те. Эпир сире пурсӑра та саламлатпӑр. Сире пӗринчен теприне уйӑрма та йывӑр. Чӑнласа каласассӑн, ҫакнашкал фестивальсене, конкурссене ну, хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ нумайранпа ирттеретпӗр. Кашнинчех ҫӳрекен ҫынсем сиссе пыратӑр пуль. Ҫултан ҫул пирӗн конкурссем, фестивальсем аталанса пыраҫҫӗ. Вӗсем кӑткӑсланса пыраҫҫӗ. Пултаруллӑ яшсем те унччен каччӑсем пулчӗҫ, паян хӗрсем чӑннипех те пултарулланса пыраҫҫӗ. Вӗсем тӗрӗс юрлаҫҫӗ, тӗрӗс калаҫаҫҫӗ, тӗрӗс выляҫҫӗ. Унччен кӑшкӑна ну, айвантарах пулнӑ пулсан, паян пирӗн пултаруллӑ хӗрсем нумай. Апла пулсан пирӗн хамӑрӑн Шупашкарта, районсенчи культура ҫурчӗсенче нихӑҫан та пушӑ пулмӗ ӗҫ вырӑнӗсем. Эсир пурте малашнехи пурнӑҫра ҫапла артист кӑна каймалли ҫынсем. Сирӗн капала кунта каяс килет, сирӗн сцена ҫине тухас килет, эсир сценӑран хӑрамастӑр. Тухнӑ чухне, юрланӑ чух, ташланӑ чух, каланӑ чухне эсир, мӗнле калас, килени, килени туятӑр. Ҫавӑнпа та сирӗн пӑхсан эпир те килени туятпӑр. Сирӗн малтана пӗрле хӑпарса юрлас килсе каять, ташлас килсе каять. Апла пулин те эпир сире пурсӑра та палӑртрӑмӑр. Хӑвӑр мӗне пултарнине кура Эсир пурте пӗри пӗр кӑшт кӑна ытларах пултаруллӑрах, тепри тепӗр енне. Анчах пултарулӑх эсир пурин те пур. Тумӗсем кӑна мӗне тӑраҫҫӗ? Тумӗсене. Паллах, палӑртса каланӑ тӑрӑх, ҫакнашкал пикесен конкурсне хӑш-пӗр ну, номерсене те эпӗ Раҫҫейре ытти халӑх хушшинче, шкул ачисен хушшинче кӑтартма та намӑс мар. Эпир унта палӑртса хӑвартӑмӑр хамӑр валли. Ҫак конкурса пуҫаракан ҫынсем ӑна кайран сире систерӗҫ теекен Раҫҫей шайне ытти халӑх хушшине тухса хӑвӑра кӑтартмалӑх сирӗн пултарулӑх паян ҫителӗклӗ. Эсир хӑвӑрах инструментсенче вылятӑр, хӑвӑрах купӑсрах юрлама пултаратӑр, купӑспа та питӗ хитре юрлатӑр, утма та пултаратӑр, Нарспирен те пӗрте кая мар, ытти халӑх хушшинчи хӗрсенчен нимӗн чухлӗ те кая мар. Ҫавӑнпа та эпир сӗнетпӗр сире, ҫавнашкал фестивальсене хутшӑнмалӑх пирӗн кунта шкул ачисем пур. Ӑна палӑртмалла, ӑна министерствӑна ҫитермелле, кама ҫитермелле пӗлмест, ӑна ҫитереҫҫӗ пӗлекенсем. Ҫавӑншӑн та сире питӗ пысӑк тавтапуҫ. Халӗ вара ӗнтӗ тата калас текенсем пур-и ҫӗнӗ хушӑран? Тархасшӑн килсе калаҫӑр, варя айккинтерех. Хастар пикесем, эсир пурте ҫав тери пултаруллӑ. Юрлама, ташлама маттур. Чӑваш йӑла-йӗркисене те питӗ аван пӗлетӗр. Ҫавӑнпа та эпӗ ҫак самантпа усӑ курса сире пурне те Музыка училищине, фольклор уйрӑмне вӗренме чӗнетӗп. Вырӑсла каласан, День открытых дверей халь пулчӗ пирӗн, а пулман, ыран пулать. Сирӗн кӑмӑлӑрсем пулсан, ыран 10 сехете музыка училищине пыма пултаратӑр. Эсир мана пурте питӗ килӗшрӗр. Пурне килме хатӗр. Халӗ вара вуннӑмӗшӗнче пуҫласа 16 таран пикесене каличчен ҫакӑнта. Ӳсӗр кӑшт каярах ҫакӑнта. Пирӗн ял тӑрӑхӗнче килнӗ хӗрсем Арина Галкина, Кириллова Виктория, Кристина Данилова, Полина Васильева, Алевтина Григорьева, Ева Семенова, Татьяна Корчина. Халӗ вара сире сӑмах Алла ҫупатпӑр, алла ҫупатпӑр. Иван Иванович сӑмах. Халӗ ӗнтӗ халӗ ӗнтӗ эпир пикесене паянхи кун хӑйсем мӗнле пике иккенне пӗлтерекен хутсем паратпӑр саламласа. Малтан паллах хулара вӗренекен хӗрсене Вара кайран аякран килнӗ, районтан килнӗ хамӑрӑн пикесене. Хула шкулӗнче вӗренекен пикесене. Ҫепӗҫ пике номинацире ҫӗнтернӗ ятпала Александр Николаевӑна шкул пирки конкурса хутшӑннӑскерне Шупашкар хулин улттӑмӗш шкул шкулӗнче вӗренекен хӗрачана Ҫепӗҫ пике номинаци. Ҫунашкалах Ӑста пике номинацире ҫӗнтернӗ ятпала Ирина Андриановӑна Шупашкар хулин 43-мӗш шкул Сӑпайлӑ пике номинацире ҫӗнтернӗ ятпала Мария Васильевна Шупашкар хули 55-мӗш шкул. Хитре пике номинацире ҫӗнтернӗ ятпала Карина Антоновна Шупашкар хули 50-мӗш шкул. Хастар пике номинацире ҫӗнтернӗ ятпала Мочалова Анастасийӑна Шупашкар хули хӗрхӗмӗш шкул. Ку вӑл пирӗн виҫҫӗмӗш вырӑн шутланать. Пикесенчен виҫҫӗмӗш вырӑн. Хӳхӗм пике номинацире ҫӗнтернӗ ятпала Шупашкар хули тӑваттӑмӗш гимназийӗнче вӗренекен Ульяна Самохина. Маттур пике вӑл пирӗн иккӗмӗш вырӑн шутланать. Филиппова Татьяна, Шупашкар хули, 35-мӗш шкул. Пӗрремӗш вырӑн вара вӑл Шупашкар хулинче вӗренекен пикесемшӗн шкул пики 2016 шкул, 2016 ҫул. Еремеева Екатерина, Етӗрне районӗ, Етӗрне хули. Маттур, маттур. Такая. Тавах сире, хӗрачасем, мӗн тӗрлӗ чипер пикесем эсир. Кайлӑха парать ку, япаласем хума каять. Халӗ вара инҫе районсенчен килнӗ пикесемпе паллашатпӑр. Ҫапла вӗт? Чӑннипе каласассӑн, эпир пӑхнӑ чухне уйӑраймарӑмӑр, хӑшӗ района килнӗ, хӑшӗ хулара пурӑнать. Чӑн чӑвашла калаҫаҫҫӗ, чӑн чӑваш пики пекех утаҫҫӗ, выляҫҫӗ. Апла пулин те йышӑннӑ ҫавнашкал районтан килнӗ пикесене, шкул пикисене уйрӑммӑн палӑртмалла тесе. Вара ҫапларах пирӗн палӑртусем. Хӳхӗм пике номинацире, Хӳхӗм пике номинацире Татьяна Курчина, Елчӗк районӗ, Ҫӗнӗ Курнавӑш шкулӗ. Ӑста пике номинацире Кристина Данилова, Вӑрмар районӗ, Мӑнҫырма шкулӗ. Ҫепӗҫ пике номинацире Алӑ ҫупӑр, алӑ ҫупӑр, каччӑсем хӑпараҫҫӗ. Ҫепӗҫ пике номинацире вара Полина Васильева, Ҫӗрпӳ районӗ, Апаккасси шкулӗ. Хитре пике номинацире Марина Яковлева, Элӗк районӗ. Юнтапа шкулӗ. Нумайӑн килнӗ элӗксем, пултараҫҫӗ вӗсем. Малалла. Сӑпайлӑ пике номинацире Виктория Кириллова, Красноармейски районӗ, Аламанчали шкул. Паян чикӗллӗ ҫын Ун чухне паян кӗрет объектива. Паян килӗсенче пӑхаҫҫӗ ман ҫине. Халӗ вара ӗнтӗ палӑртса хунӑ пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑнсене виҫҫӗмӗш вырӑн вӑл пирӗн хастар пике. Ева Семенова, Етӗрне районӗ, Тури шкулӗ. Я как раз кашни пике ҫавнашкал. Пултӑр пуль, виҫӗм килнӗ вӗсем. Эп виҫӗм кун ҫакӑнта ташланӑ хӗрне унччен кунӗнче тепӗр фестивальте хутшӑнчӗ вӑл. Айтӑр калаҫу паттӑрсене, ачаксене. Иккӗмӗш вырӑнлӑ номинаци вӑл пирӗн Маттур пике. Алевтина Григорьева, Ҫӗрпӳ районӗ, иккӗмӗш шкул, Ҫӗрпӳ хули, Ҫӗрпӳ хули. Юрларӗ вӑл. Халӗ вара пӗрремӗш вырӑн. Вӑл шкул пирки 2016 ҫул. Арина Галкина, Комсомольски районӗ, Хирти Явӑш шкулӗ. Ҫапларах пычӗҫ пирӗн сӑмахсем, пикесем. Эпир сире малашне те ырӑ сунатпӑр. Эсир паян пурте пике пултӑр. Юрлама ташлама нихӑҫан та ан вӑтанӑр. Эсир вӗт-ха чӑваш халӑхӑн суйланнӑ пикисем. Сӗт пур пулсассӑн унӑн хӑйми пур. Эсир шкулти ҫав хӑйма вырӑнӗнчи ҫӳрекен пикесем. Ҫапла хӑвӑр шкула, хӑвӑр района, хӑвӑр яла чапа кӑларатӑр. Чапа кӑларатӑр пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн. Кайран ӳссе ҫитӗнсе те артист пулма пултаратӑр е вӗрентекен пулатӑр. Хӑть те кам, анчах та ӑслӑ-тӑнлӑ чӑваш хӗрӗ, чӑваш хӗрарӑмӗ пулатӑр. Тавах сире пурсӑра та ҫакӑнта хутшӑннӑшӑн. Халӗ вара сӑмах малалла ертсе пыракансене. Ҫавӑн пекех сцена ҫине вӗр-ҫӗнӗ хӗр. Ҫак проекта ертсе пыракансенчен пӗри Текмусова Светлана Вячеславовна чӗнет пӗр алӑ ҫупса кӗтсе илер. Паянхи конкурсра жюри комиссийӗнче хастар ӗҫленӗшӗн эпир те тӳресене паян тав хучӗпе чыслатпӑр. Зоя Нестеровна Луткина сире тав хучӗ. Иванов Иванович, Иванов Иван Иванович. Калаҫнӑ ахаль памарӗ иккен. Елена Федоровна Яковлева. Тантӑш хаҫат редакторне, Самал журнал редакторне тархасшӑн та. Владимир Васильевич Степановпа Нина Анатольевна Царыгина. Халӗ вара ҫакӑнта, тархасшӑн та пикесем сире пурне те пӗр утӑм малалла ыйтатӑп, тухма ыйтатӑп. Пурте пӗрле асӑнмалӑх чи малтанах пикесене ҫаватпӑр, кайран вара пурте пӗрле тархасшӑн та. Ҫакӑнпа пирӗн пирӗн уяв вӗҫленчӗ, ҫитменнине ҫитерӗр, ытлашшине вара каҫарӑр.